Қазақстан Республикасындағы Өзбекстан Республикасы жылына және ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне арналған халықаралық велошеруге қош келдіңіздер. Баршаңызға мәлімдеймін, кеме осы біздің жер Қазақстан Республикасында Өзбекстан елі деп әлем тілінде. Ұшқу мәдени маркасына ие болған хатта екі дәулет рахбарының тәжрибесіне қарап амалға асырылды. Qardosh xalqlarimiz o'rtasidagi uzviy munosabatlar tarixdan rivojlanib kelgan. Hozirgi yangi va yuksak ahamiyat kasb etmoqda. Fikrimni iste'dodli qozoq shoiri Tumanboy Muldag'aliyevning O'zbegim o'z og'am nomli samimiy satrlari bilan ifodalasam. Dinam yo'q, sen og'amsan, tug'ishgansan. Tilagim ezgulikka yurak qonsin. Qazibek, fazillar faz bo'lsin umrimizga. Saodat yulduzimiz mangu yonsin. Assalomu alaykum. Как? Тарас, Тарас, Казахстан мен Өзбекстан республикаларында мәңгілік достық қарым-қатынасты дамыту. Мемлекеттер арасында болмас ынтымақтастықты орнату, бұқаралық спорт түрлерін дамыту және насихаттау велосипед спортын көпшілікке дәріптеу болып табылады. Абайны алдыда мыс хайкал. Олай болса екі ел арасындағы достық пен ынтымақ нығая берсін. Береке мен сірлігіміз жасай берсін ағайын. Арнау алдарымызда халықаралық республикалық айтыс додаларының жүлдегері Қажымұқан Абзал.